Loron di'ak ba maluk karena sira ne'ebé asiste hela Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Hotel Novo Turismo Dili, hodi akompaña konsulta nasionál kona-ba valoriza no investe servisu kuidadu ekonomia, ne'ebé organiza husi Sekretáriu Estadu Igualdade, Inkluzaun. Iha ne'ebé hala'o iha ne'e, ne'ebé partisipa husi instituisaun relevantes no mós parseiru internasionál. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña entrevista ho Sekretáriu Estadu Inkluzaun. Ida-ne'e la'ós servisu mesak, maibé ne'e servisu entre Sekretáriu Estadu Igualdade, Sekretáriu Estadu SEFOPE, no mós UNESCAP, husi Tailándia, UN nian ne'ebé maka sira mós apoiu teknikál, no mós apoiu finanseiru ba iha introdusaun, no mós ba iha implementasaun polítika para hodi valoriza ekonomia kuidadu, care economy nian. Atu hatete de'it katak ohin ne'e iha liñas ministeriais sira mai, no mós iha mós sosiedade sivíl sira ne'ebé mak durante ne'e halo advokasia ba iha servisu kuidadu, no mós ba iha domestic worker sira ka maluk sira traballadór doméstika sira. Ha'u hanoin dala ruma ema hanoin ne'e termus ne'e foun, maibé atu hatete de'it ne'e servisu hotu ligadu ho kuidadu, por ezemplu, tau matan ba ema ho defisiénsia ka, tau matan ba ema idozu ka, tau matan ba oan sira, ne'ebé maka ita haree katak nia beban ne'e maka'as liu ba iha feto maluk sira mak halo atividade sira hanesan ne'e. I wainhira ita haree tanba ita-nia sosiedade patriarkál, ne'ebé mak fó todan liu ba iha feto sira hodi halo servisu sira-ne'e. Entaun sai mós hanesan barreira ba sira atu bele hakat ba oin. Sai mós hanesan barreira ba sira atu esplora sira-nia potensiál tomak atu bele hakat ba oin. Atu bele partisipa ativu liután iha dezenvolvimentu. Atu sai mós barreira ba sira, atu barreira ka sasatan para hodi sira bele partisipa ativu iha vida polítika, iha vida ekonomia. Tanba ne'e mak Sekretáriu Estadu Igualdade ho parseiru sira nafatin servisu atu hakbiit no mós atu fó koñesimentu no mós hasa'e, muda ema nia ida persepsaun no sira-nia atitude oinsá atu bele iha uma laran fahe ka distribui servisu ne'ebé maka hanesan. Feto ho mane, feen-la'en, oan feto, oan mane, distribui sira-nia servisu ne'ebé hanesan, atu labele fó todan liu ba oan feto sira, ka atu labele fó todan liu ba feen sira atu bele halo servisu ne'ebé maka over, ita bele dehan overburden ka nia be sara, nia beban ne'e maka'as liu ba iha feto maluk sira. I depois, halo mós konsultasaun nasionál para líder, para liñas ministeriais sira hodi bele haree oinsá atu bele investe ba iha infraestrutura sira ne'ebé maka apoiu servisu sira-ne'e. Por ezemplu, fatin, hanesan fatin ba labarik sira halimar, krexe ne'ebé maka baratu, ka ita mós bele haree oinsá bele iha fatin ne'ebé maka ba bele oferese kuidadu ba katuas ferik sira, ka ita bele dehan panti jompo ruma. Mas ha'u hanoin ida-ne'e sei sai hela hanesan polítika ida ne'ebé mak ita iha, komitmentu ne'ebé mak ita iha, i ministériu relevante sira seluk hanesan Ministériu Solidariedade Sosiál mós iha hela planu atu oinsá atu bele haree tau matan ba harii fatin ne'ebé maka bele halibur ita-nia idozu sira atu bele hela ba. Ha'u hanoin intensaun mak ne'e, halo konsultasaun nasionál atu bele ida mós introdús care economy iha Timor-Leste. Tanba presiza tebes ita redistribui servisu ne'ebé hanesan, presiza mós valoriza kole ne'ebé maka feto maluk sira iha no labarik feto sira iha durante ne'e, tanba hanesan mós feto ha'u hatene katak servisu ne'e la'ós kamaan, servisu ke todan, double, sira servisu barak la halimar, tanba ne'e mak ha'u hanoin governu iha responsabilidade atu bele kria polítika sira hodi bele hamenus no mós hodi bele hasa'e koñesimentu ema nian, hodi bele muda, halo ka muda tendénsia servisu ne'ebé maka hatodan liu ba feto maluk sira. Ohin foin maka halo konsultasaun nasionál ba programa sira hanesan kuidadu no investe ba ekonomia ne'e. Mais ou menus, alvu husi SI nian durante ne'e, ninia implementasaun ba feto sira liga ho kuidadu ekonomia ne'e oinsá? Ha'u hanoin, ita-boot sira hatene katak SEI nia servisu prinsipál mak halo advokasia. Ami maka lidera advokasia, koordena i lidera advokasia. I servisu tékniku sira liñas ministeriais sira mak halo. SEFOPE, Ministériu Solidariedade Sosiál, no liñas ministeriais sira seluk. Agora, nafatin ami halo ami-nia papél halo advokasia i koordena servisu ne'ebé mak ho liñas ministeriais sira seluk-seluk, i durante ne'e iha kooperasaun ne'ebé di'ak tebetebes husi parte liñas ministeriais implementadór sira, i ita-boot sira hatene katak ita iha deklarasaun Maubisse ne'ebé maka liñas ministeriais sira iha komitmentu tebes implementa, i ha'u hanoin ida-ne'e hatudu ona komitmentu husi nonu governu konstitusionál nian ba iha asuntu ida-ne'e. Durante ita-boot sira halo advokasia, depois ninia rezultadu implementasaun husi ministériu seluk. Mais ou menus ita-boot nia haree implementasaun husi ministériu seluk ne'e ninia efetivu ka lae, no másimu ka lae, husi ita-boot sira advokasia? Ha'u hanoin husi ami-nia observasaun, avaliasaun ne'ebé mak halo, tanba implementasaun deklarasaun Maubisse durante ne'e liñas ministeriais sira kumpre, sira halo sira-nia responsabilidade ho di'ak, mezmu iha implementasaun, dala ruma iha sasatan balu, maibé kuaze liñas ministeriais sira iha komitmentu atu bele implementa deklarasaun Maubisse. Agora, wainhira ita haree fali ba, iha atu updated katak hanesan ohin ha'u hatete, ita agora iha hela prosesu atu aprezenta lei traballadór doméstika. Ida ne'ebé mak durante ne'e sai hanesan advokasia, alvu ka advokasia ba iha sosiedade sivíl, no mós sai hanesan rekomendasaun husi GNPTL, Grupu Parlamentu Nasionál, no Komisaun F Parlamentu Nasionál, i servisu ida-ne'e agora la'o hela entre Sekretáriu Estadu Igualdade, Sekretáriu Estadu SEFOPE, no mós ho apoiu husi parseirus internasionais sira, hodi bele, oinsá bele lori lei ne'e ba tara. Draft iha tiha ona, hein de'it, agora ha'u bele konfirma katak ita, iha tempu badak ita bele aprezenta ba Konsellu Ministru. Ita-nia basa liman ba lansamentu ofisiál ba parseirus K-SEI. Sira-ne'e, ita la tau konsiderasaun, maibé ita foti ema sira ida ne'ebé maka ninia nivel edukasaun ne'ebé maka la relevante ho edukasaun sira ne'ebé maka sira atu bá servisu bá. Agora, ko'alia mós kona-ba halo investimentu. Investimentu, ha'u hanoin ida-ne'e importante tebetebes. Investimentu sira-ne'e, la'ós investimentu ba osan de'it. Maibé ita mós tenke halo mós investimentu ba iha rekursu umanu. Investimentu ba osan, investimentu ba iha rekursu umanu, oinsá prepara ita ninia formadores, oinsá prepara ita ninia dosente ou profesór sira ne'ebé mak kualidade, hodi bele fó mós formasaun ou fó mós matenek ba iha ita-nia estudante ou ita-nia formandu sira ne'ebé maka presiza tebetebes ita ninia apoiu. Agora, ko'alia kona-ba iha osan, ko'alia kona-ba iha planu ne'ebé mak furak, tenke ko'alia mós tempu. Agora hanesan ohin ita haree iha diskursu ba mana na'in hira, mana Patrícia, ko'alia kona-ba deklarasaun Maubisse. Iha ne'ebá, ko'alia kona-ba deklarasaun Maubisse, ida-ne'e hatete katak ita mós tenke prepara kondisoens. Ita labele haree de'it iha ministériu hira mak ne'ebé mak envolve ona iha deklarasaun Maubisse, iha pontu-pontu sira ne'ebé mak importante. Ita presiza mós, dehan husi 2023 ba to'o iha 2028, ita tenke to'o iha tarjetu ida hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Entaun, parte ita ne'ebé maka ohin iha fatin ida-ne'e, ko'alia ba iha programa sira ne'ebé maka esensiál, liuliu ba iha Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, hahú husi loron ohin ba to'o iha dia 2, ha'u hanoin Diretór Jerál sei bele hato'o mais espesífiku liu kona-ba Saida maka papél Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu nian. Servisu sira ne'ebé maka durante SEFOPE halo, ha'u hanoin ida-ne'e ajuda tebetebes ekonomia. Ko'alia kona-ba empodera feto iha área rurais, promove, hanesan. Ita la'ós iha ne'ebá ko'alia jerál de'it, maibé espesífiku sira ida ne'ebé maka ita ko'alia, liuliu oinsá kuidadu ferik-katuas, oinsá atu bele kuidadu labarik sira, oinsá bele kuidadu ita ninia inan-aman sira, liuliu feto sira iha fatin servisu. Iha lei balu ne'ebé maka parte SEFOPE to'o agora mós seidauk lori ba iha Konsellu Ministru, lei barak ne'ebé maka iha rua tolu ida ne'ebé maka relasaun servisu ho SEI ninian, liuliu ba iha traballu doméstiku, asédiu seksuál iha fatin servisu, buat sira-ne'e mós seidauk ba to'o iha faze finál. Entaun, servisu hamutuk parte liña ministériu sira ida-ne'e, bele fó mós kontribuisaun ba iha SEFOPE, ho SEI hodi bele avansa mós lei sira-ne'e, atu nune'e ita labele lakon ho mundu traballu sira seluk-seluk. Ema balu hala'o tiha ona lei ida-ne'e didi'ak, maibé tanba saida mak Timor ne'e ne'e sei atraza, seidauk bele hetan aprovasaun iha Konsellu Ministru, ne'e razaun saida. Maibé ne'e parte SEFOPE ho ekipa SEI sei haree ba ida-ne'e. Ho nune'e kona-ba ekonomia ha'u hanoin katak ha'u ko'alia em geral ba iha SEFOPE nian. Formasaun, ita bele atu hatete katak formasaun ne'ebé maka iha. Ita ninia balansu parte traballadór ne'ebé mak bá servisu iha rai-li'ur, ho traballadór ne'ebé maka servisu iha rai-laran, nia balansu ne'e la dook. Nia balansu ne'e iha 60 ho 40. Ba parte sira ida ne'ebé maka bá tuir formasaun mós hanesan. Ita haree iha munisípiu hotu-hotu kuandu trimestre, iha trimestre kuandu sentru formasaun sira-ne'e, kuandu iha graduadu sira ne'ebé maka ita presiza distribui sertifikadu, balansu feto, gender partisipa iha programa sira-ne'e ita bele hatete katak aas tebetebes. Ida-ne'e ita bele hatete katak iha saida, Timor ne'e mós la hanesan nasaun sira seluk. Ita bele hatete dehan Timor ne'e mós kumpre hela ona lei sira ida ne'ebé maka hatete katak promove hotu feto, hodi hola partisipasaun iha dezenvolvimentu sira-ne'e. Por ezemplu, iha programa sira ne'ebé maka hanesan programa estájiu profisionál, tantu iha rai-laran no mós ba iha estranjeiru, ida-ne'e sempre orienta ba iha diretór jerál, diretór nasionál sira-ne'e, hodi bele tau konsiderasaun ba iha partisipasaun iha eventu-eventu sira ida hanesan ne'e. Atu hasa'e mós ekonomia ne'ebé maka iha rai-laran, ita iha programa empregu temporáriu, ida-ne'e iha grupu balu feto mak lidera hotu. Ida-ne'e ita atu hatete katak partisipasaun feto iha área rurais sira-ne'e, ne'e importante tebetebes. Tanba ne'e husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, husu nafatin ba Sekretáriu Estadu Igualdade, ita servisu hamutuk, hodi sosializa ida-ne'e labele ba to'o de'it iha munisípiu, maibé tenke to'o mós ba iha postu, ba to'o mós iha suku, tanba ita hatene katak ita ninia iha Timor, iha área balu, iha munisípiu balu, ninia kultura ne'e mós kental tebetebes. Feto foin-sa'e ba servisu de'it, dehan oi pa feto labele iha direitu hodi hola partisipasaun iha fatin servisu sira ida hanesan ne'e. Entaun oinsá ita bele sosializa ba iha ita ninia komunidade, tantu iha kona-ba iha valoriza no investimentu ekonomia ita-nian, liuliu kuidadu família ne'ebé maka parte iha ita-nia família, mezmu tempu iha ita-nia nasaun laran. Obrigadu barak, ita basa liman leten ba ita-nia maka sira, halo favór bele.